Aga kiire küsimus, et kui Euroopas läheb nüüd omavahel kismaks, kas meie jääme rohkem Saksama poolele või Visegradi poolele? Niimoodi ei saa seda küsimust püstitada. Mina näen, et Euroopa tahab täna kokku leppida. Võibolla mõned üksikud küsimused võivad lahti jääda, aga noh, me klammerdume sellistesse asjadesse kohustuslik, mitte kohustuslik, vabatahtlik, mitte vabatahtlik. Need on detailid. Põhimõte on see, et me tegeleme selle kriisiga koos. Me oleme põhimõtteliselt kokku leppinud selle kvoodi või selle mehanismi, kuidas jagatakse pagulasi, arvestades riikide sisemajandus kogutoodangut, elanikkonna arvu, pagulaste arvu, tööpuudust ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Nii et kui me sellega edasi töötame, siis ma olen kindel, et detailides saab kokku leppida. Mina tunnen, et Euroopa täna tahab kokku leppida.